Tura qbel, ad ɣ-d-tinim ma yella le son. Aql-i ɛawdeɣ. Aya. Init-aɣ-d kan ma yella le son tura. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul, azul a Belqasmi. Ah, très bien, ak-iqqar 5 sur 5, tura yella le son. Akka, ttṣabuṭin-aɣ ay atmaten. Très bien. Donc, lxaṭer n JSK. Donc, JSK texdem match nul. Telɛeb s 10 kan n joueurs. Ssufɣen-asen yiwen à la 78e minute. Mais tewwi-d quand même, tewwi-d quand même un match nul. D ayen yessefraḥen. Donc, vive JSK, vive la direction i yellan akka, vive Mellal. Akken s wiman-ik, makken yewwi-k nadam, lxir i d-tefka tmurt-ik, din i k-ittraǧu uxxam. Ruḥ a gma mlil-d allen-ik, ttwaliɣ ansi ɛeddan. Ruḥ a gma mlil-d allen-ik, ttwaliɣ ansi ɛeddan. Ur k-infiɛ wayen i k-ixḍan, muqel kra ɣer deffir. Tesɛiḍ wid i k-id-yeǧǧan, ur d-tufrariḍ deg ucekkir. Ur k-infiɛ wayen i k-ixḍan, muqel kra ɣer deffir. Tesɛiḍ widen i k-id-yesɛan, ur d-tufrariḍ deg ucekkir. Mmekti-d rriḥa imawlan, mebla ma tgerseḍ anyir. Akken s wiman-ik, makken yewwi-k nadam, lxir i d-tefka tmurt-ik, din i k-ittraǧu uxxam. Ruḥ a gma mlil-d allen-ik, ttwaliɣ ansi ɛeddan. Ruḥ a gma mlil-d allen-ik, ttwaliɣ ansi ɛeddan. D asdegdeg, ah? Axxam iqewqawen, d afelleq, ah? Vive JSK, vive JSK, vive JSK. Voilà. Dagi lxaṭer n JSK taɣect-agi, j'espère que wen-teɛǧeb mliḥ. Donc, ad d-iniɣ vive JSK, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Ah, c'est des lions, hein. Ma wen-ini, c'est des lions, c'est des lions. D izmawen, d izmawen, d izmawen. Lwennas Meɛtub, ass-agi, je suis sûr et certain, Lwennas Meɛtub, ass-agi ad yefreḥ, Ferḥat ad yefreḥ, ad ferḥen akk wigad iḥemmlen la JSK. Sincèrement, c'est un plaisir, c'est un plaisir de voir un club am wagi, vraiment, c'est un club, hein, c'est un club, un club, alors, un club digne de son nom. Hein? Un club digne de son nom. D axeṣṣar, d asdegdeg, d afelleq. Voilà, on a gagné, vraiment, les joueurs, xas akkenni s 10 yid-sen, mais vraiment chapeau. Tanemmirt-nwen akk i kunwi, ferḥeɣ mliḥ. D ayagi i wen-d-iniɣ.